O, mienh muoz-doic aac, jiu-baang doic aac, muoz-doic yietc zungv aac, ninh nyei liuh dongh naaiv oc. Ninh yiem nyei dorngx wuov, ninh biauv wuov ninh liuh dongh norm. Dorngx nor fiev duqv njang gau lorqc. Dorngx nor kuh yiem nyei, la'zuqc ninh ba'laqc lengh deix mingh. Liuz mienh camv mv nangc oix bun ninh yiem. Wuov jiex bung gemh mv bung yangh pa'laa, mienh yangh pa'laa lomc hnangv. Mv norm aqv. Daaih ninh mbuo laangz mienh nyei mbiauz-njaangh mv gaengh maaih wuom. Wuov jiex nor zeiz nyei. Naaiv ninh mbuo liuh oc. Naaiv ninh mbuo guon jienv nyei. Ziux deix gu'nyuoz ninh mbuo pangh, naaiv ninh mbuo bueix dorngx hnangv nor hnoi wuov. Naaiv ninh mbuo caengh dangx. Mv dangh hnangv loz-hnoi mbuo Iu-Mienh yiem mbong zaangc wuov nor, buonc baav wuov hnangv nor. Naaiv ninh liuh wuov oc. Ninh Mienh muoz-doic aac, ga'naaiv zuangx camv nyei. Mbuo nyei cong maiv mienh fuqv wuom daaih nqaai nzengc aqv. Ga'naaiv ndaang jai nyanc hnangv. Nqaai nzengc, jai nyanc jiouv coix. Cong jiouv coix la'haaix caux jiux. Naaiv ninh mbuo nyei ห้องน้ำ nor waaic nzengc aqv. Ninh mbuo daaih mv bungx lauh mv baac lorqc. Mv yiem aqv. Ninh mbuo jiex zeix. Naaiv jiex zeix, ninh nyei jiex zeix. Wuov naaiv duqv mbaang nzengc niaa. O, jai buoz-jaux mv maaih loh ih zanc. Naaiv ninh jiex zeix. Aengx ziux deix ninh nyei, gorngv ninh oix gomv biauv yiem wuov ninh nyei ndiangx dongh naaiv oc. Ndui jienv naaiv naaiv, se mbuoqc gomv jienv naaiv. Ninh maaih liemh gomv biauv nyei ndiangx. Naaiv maaih liemh maaih nyei maiv haengh. Naaiv hoc kaav zuqc haengh. Dongh naaiv naaiv. Naaiv ninh maaih liemh oc. Naaiv gomv biauv nyei ndiangx maaih liemh. Naaiv aav lamh gaux lorqc, meih njoux duqv haengh daaih naaiv gaux aqv. ยางพารา gaatv ndiangx-zung maaic nyaanh wuov. Naaiv hnangv se gorngv ninh longx mangc siangx naaiv, mv baac gaatv deix ndiangx-zung nor doqc duqv jiex hnoi nyei lorqc. Naaiv ninh dorngx kuh yiem nyei lorqc, yiem naaiv naaiv kuh yiem nyei lorqc, zuqc lengh deix hnangv. Mienh camv nor, laangz zong nyei laangz ziouv la'haaix nor mv nangc oix bun ninh mbuo yiem. Mv baac ninh maiv dorngx nor ninh daaih yiem, mv zuqc baengc nor ninh zungv mv nzuonx wuov biauv. Hnangv nor oc, laengz zingh camv oc. Ziux deix bun mienh muoz mangc oc. O, mienh muoz doic aac, ih ndorm yie daaih naaiv dorn mengh nyei liuh yie mbuo i hmuangv. Daaih dorn mengh nyei liuh naaiv dorn mengh nyei mbiauz-njang oc. Ziux deix bun mienh muoz doic mangc oc. Wuov bung ga'hlen mienh nyei ยางพารา nzengc. Wuov bung fei louc mienh nyei ยางพารา nzengc. ยางพารา deix naaiv, haaix dauh ยางพารา. Liuz aqv, naaiv ninh nyei biauv-njaang oc, naaiv ba'hnoi ninh wetv wuov, se dongh naaiv deix hnoi baac butv wuom camv deix aqv. Hlo deix nyei. Ziouc bun mienh muoz mangc oc. Naaiv se dorn mengh nyei biauv-njaang. Ninh juv i dauh njungx. Ninh ยางพารา dongh mv ndau deix oc. Ninh ยางพารา dongh ndau deix aqv. Dongh ih zanc mv deix. Naaiv ninh biouv zuangx, maiv dorngc biouv ninh zuangx. Qiex maengc nor mienh nyei. Naaiv mbiauz-njaang maaih wuov ndiv doic maaih i buo norm benx mienh nyei, ninh nyei dongh naaiv yietc norm hnangv. Yie aengx mingh ziux deix ninh nyei. Hnoi gorngv ninh oix yiem siang-biauv deic wuov nor, ninh nyei siang-biauv deic wuov, ninh mv gaengh butv baengc nor, ninh hnamv jienv gorngv gomv norm dorngx daaih yiem nor. Yie ziux deix bun mienh muoz mangc oc. Ninh juv i dauh njungx yie mbuo. Ninh naaiv ninh nyei biauv deic naaiv, ninh hnamv jienv gomv biauv norm dorngx yiem naaiv, wetv daaih, dinh daaih liuz, jangv nyei lorqc naaiv, ninh ndau ninh dorngx. Ninh ยางพารา dongh mv deix naaiv, dongh mv nzopv faaux hnangv naaiv. Bun nqoi, ndau ndau mv bei, nzuonx mv bung ninh auv-jueiv mbuo nyei, ninh nyei nzuonx dongh mv bung mv deix hnangv. Hnangv nor oc, mv nzunc ziux deix dongh naaiv ndaangc. Liuz dangh aengx ziux nzunc ninh nyei biauv. Mv baac dorh ninh taux houc maux daaih hnangv nyei zuiz jienv naaiv. Mienh muoz doic aac, naaiv mbuo jiu-baang mienh liuz wuov ninh fei duqv benx mienv benx mv baac daux gaux camv aqv. Mv baac mv longx, mv baac naaiv ninh cuotv daaih nor ninh, ninh haih zoux ciouv nyei naaic, ninh zorqv gorqv-njoh daaih wuonx jienv. Naaiv mbuo mienh oc, naaiv dorn-mengh ninh mbuo heuc tov muoz-doic tengx daux gaux deix horpc Tin-Hungh nyei za'eix nor bun ninh haih longx oc. Tov jiu-baang mienh muoz, bieqc bung fin-saeng lorh haaix tengx daux gaux weic oc. Naaiv yiem naaiv gu'nyuoz naaiv. Tov fin-saeng mbuo ziex dauh, muoz-doic zungv ziex dauh nyei tengx daux gaux weic oc. O mienh muoz, gorx-youz dorh muonc mbuo yietc zungv. Naaiv ninh njormh jienv guotv guotv nyei naaiv. Naaiv ninh naaiv dorn-mengh oc, wuov ninh njormh jienv guotv guotv nyei. Nduov nyei fungx deix bun muoz-doic mienh muoz mangc. Liuz naaiv ninh Mv jaiv lui-houx aqv. Ninh kungx njormh hnangv ninh daaih. Njormh jienv bun ninh njormh camv deix nor ninh, ninh nyei nqorngv-famv aengx gauh haih longx sieqv mv bei. Ninh duqv camv hnoi duqv lengh go nduoh hnoi ziouc hnoi ninh daaih mv duqv njormh yaac aax. Nduoh hnoi ziouc hnoi ninh daaih mv duqv njormh yaac aax nor ninh njormh duqv kuv haic oc naaiv liuz. Ziouc deix bun mienh muoz mangc. Deix fungx njiec qum aengx tov daux gaux weic camv deix oc. Laengz zingh Tin-Hungh camv. Da'yietv nyungc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh jiu-baang mienh yietc zungv norm-norm guoqv, mv gorngv yiem norm dorngx tengx daux gaux weic camv nyei. Maaih qangx baav mienh gorngv henh waac daaih nor mbuo maiv haih muangx oc. Hitv deix yie mbuo da'maanc jiu-baang doic, jiu-baang bieiv yie mbuo yietc zungv da'maanc ca'naaiv hnangv gapv deix waac fungx bun mienh muoz mangc muangx. Hitv naaiv ziux naaiv ninh kuh njormh nyei, ninh bueix njormh. Laengz zingh oc, gorngv nzengc mbuo naaiv. Naaiv mienh muoz doic aac, naaiv dorn mengh nyei hmuangv doic dongh naaiv oc. Naaiv ninh sieqv dorn dongh dauh naaiv ninh maaih biei dauh gu'nguaaz naaiv faix nyei. Mangc bun maah. Mienh muoz doic mangc duqv buatc liuz korv-lienh deix ninh mbuo. Ninh die gengh mv longx daaih nor gengh lamh kaux wuov, mangc gaax ninh die yiem gu'nyuoz wuov. Naaiv i biei dauh fu'jueiv naaiv hnaangx maiv hnaangx nyanc ninh mbuo tov daux korv-lienh gorngv ninh mbuo oc. Se daaih mangc jienv daaih mv zeiz mienh aqv. Gorngv ndau saeng-kuv ga'naaiv yaac hiuv oc. Dauh gorngv daaih gorngv mv zeiz mienh. Taux ndau wuov, gorngv bun ndau dorn, ndau wuov dorn muangx se naaic ga'naaiv mv zeiz mienh haah. Ninh gorngv zeiz nyei oc. Gorngv bun ndau wuov Sux Ciang muangx aqv. Ninh gorngv zeiz nyei mienh, haaix dauh korv-lienh, haaix dauh duqv buatc ninh nyiemv nzengc, haaix dauh daux gaux mbiouh mbiouh nyei, zanc se ninh longx daaih, benx mienh longx mienh daaih. Laengz zingh haic yietc zungv nyei hnamv, se Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei hnamv daaih, se daaih laengz zingh camv haic. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, Tin-Hungh gengh mbuo naaiv jiu-baang doic naaiv yietc zungv dauh buangh zuqc hnyouv gengh jouh longx Tin-Hungh daaih goux mbuo hnangv, duqv gorngv muangx mienh gorngv nyungc. Ziex dorn mienh dauh cuotv daaih daaih mbiouh mbiouh nyei gorngv mbuo loz-hnoi mbuo zungv oix zaangc nyei jauv guangc mingh naaic hnangv, daaih naaic hnangv gorngv mbuo daaih, mbuo duqv gorngv Tin-Hungh gauh henv jiex oc. Wuov zanc wuov dauh wuov seng wuov ninh gorngv Tin-Hungh gauh henv jiex, ninh zungv mienh jueiv guangc nzengc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh gauh henv. Ninh zorqv mbiauz, mborqv mbiauz lo haaix, ninh mbuo wuov jiex mienh naaic ninh gorngv mborqv mbiauz, ninh wuov suang, ninh wuov ndoqv. Mbuo cuotv i bung aqv, ninh zungv heuc liuz Tin-Hungh, ninh mv gaengh ziex heuc liuz Tin-Hungh, ninh ziouc cuotv daaih, ninh la'guaih hiuv duqv Tin-Hungh duqv ninh maengc cuotv hnangv. Za'gengh zien naaic, dauh Tin-Hungh njiec duqv ninh maengc cuotv hnangv. Naaiv mbuo baamh mienh naaiv nor mbuo mv haih maengc hnangv deix, yie mv haih deix meih. Hnangv naaic duqv ninh maengc cuotv naaic, Tin-Hungh se njoux ninh maengc cuotv daaih yiem naaiv aengx jiex ninh fu'jueiv mingh zoux, se daaih laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh haic deic-bung ndiev naaiv zuangx jiu-baang doic, zuangx ndau wuov fin-saeng yietc zungv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo hnangv. Yie mbuo yaac daaih maiv hiuv haaix dauh ziouc mbuo zingh en mv jiex. Mbuo naaiv nyei fin-saeng yaac mbuo naaiv laangz fin-saeng yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun. Yie se daaih yaac maiv gorngv camv oc, gorngv nzengc naaiv hnangv. Mbuo jiex liuz naaiv siang-hnyangx daaih yaac tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, maaih baengc maaih hnyouv yaac bun torngx nzengc aqv, mv bun mbuo yiem naaiv daaih hoic mbuo daaih yaac daaih bun ninh maaih ndie daaih orn mingh hnangv. Laengz zingh Ziouv camv. Daaih gorngv nzengc naaiv. Naaiv yie mbuo ih hnoi tengx dorn mengh wetv biauv-deic. Ih hnoi jiez gorn zoux jienv mingh aqv. Mv norm, mv deix buo norm cie naaiv henv haic oc. Loz-hnoi mbuo mienh nyei cie, mienh nyei cie. Loz-hnoi nyei cie. Naaiv jiu-baang doic caux jienv ninh mbuo gau mienh muoz doic, mbuo muoz doic zungv. Laengz zingh Tin-Hungh bun maaih qaqv nyei. Jiex ga'buangv. Camv ziux deix bun mienh muoz mangc oc. Mv lorh hoz naaiv ciouv se mangc, doz zingh biopv caa gorn. Dangh doic zungv dongh hnyouv nyei. Yie mbuo doz caa ziangx mi'aqv, aengx doz zingh aqv. Mbuo naaiv norm duo deix gaax. Naaiv norm duo deix oc. Mienh muoz-doic, mbuo zoux duqv ndongc naaiv daaih yietc hnoi hnangv. Doz caa ziangx njang hnoi. Ih muonz doz zingh ziangx nor njang hnoi zuov ninh ngaengc daaih nor duqv jiez gorn gorx gomv loh. Ziux deix bun mienh mbuo mangc oc. Zingh camv oc. Ziux bun deix jiu-baang mienh mbuo mangc oc. Mienh muoz-doic, daux gaux weic ninh longx daaih, horpc duqv deix zingh nyeic daaih bun ninh dorngx yiem. Laengz zingh camv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. O mienh muoz-doic aac, jiu-baang doic aac, yietc zungv yie mbuo ih hnoi faaux ziangx horngh aqv, njang hnoi duqv gomv aqv. Ih hnoi mv baac maaih jiu-baang doic caux jienv maiv geix hen nyei laangz zong muoz-doic maiv daaih tengx camv dauh nyei. Zungv saa-ziou duqv, ih hnoi cuotv saa-ziou. Laengz zingh Tin-Hungh, meih goux jienv dauh dauh maaih qaqv nyei zoux gong. Loh, ninh mbuo maaih deix nyanc hnaangx. Yietc zungv muoz-doic yiem mv bung. Ninh mbuo buo muoz-dorn mbaih jienv ndau nyei. Nyanc hnaangx loh. Nyanc hnaangx. Laengz zingh camv oc. O mienh muoz-doic aac, jiu-baang doic aac, zungv yie mbuo ih hnoi dimc liuz ga'ndiev nor siangx aqv. Wuov biauv gen nyei dimc siangx aqv. Ciouv se mangc daaih hnangv nor guetv yuonh ga'ndiev ndau. Ih hnoi zoux liuz ziangx loh. Wuov biauv gen, wuov ninh gen, mv bung nyei dongh mv bung, mv bung. Ziux deix bun mienh muoz-doic mangc oc, jiu-baang doic mangc. Naaiv borngz yiemc naaiv yie mbuo ih hnoi zoux liuz mv ziangx, njang hnoi zoux ziangx aqv. Liuz ih hnoi mv baac ga'ndiev nyei nor benx nqa'haav laai wuov hnoi aqv. Ziux deix bun mienh muoz mangc oc, laengz zingh camv oc. Mienh muoz-doic, yie mbuo guatv yuonh hnangv nor naaiv, mv deix i dauh naaiv zoux cie. Ziangx loh yie mbuo, mv zoux loh. Nqa'haav laai hnoi naaiv. Muoz-doic nor, yie mbuo zoux duqv ndongc norm hoc oc, yie mbuo. Apv liuz biangh ngorh nor ziangx aqv, wuonv biangh ngorh. Yie mbuo zoux gomv ziangx mingh, yie mbuo gorx duqv ndongc naaiv aqv. Muoz-doic naaiv yie mbuo ziux deix bun mienh muoz-doic. Naaiv yie mbuo jiu-baang doic hnangv ih hnoi. Mv deix ninh mbuo ciouv se maah. Muoz-doic, fin-saeng doic aac. Yie mbuo funx nyei gorngv njang hnoi, zoux yietc hnoi, hnangv hnoi zoux hnoi liuz oix bun ninh ziangx siepv. Maaih i dauh yiem gu'nguaaic nyuoic wuov, nyuoic ndiev wuov nyei biangh ngorh, naaiv biangh ngorh. Laengz zingh wuov mienh muoz-doic ndiev wuov nyei, yie mbuo ih hnoi dorh wuov dorn mengh gorx mingh wuov ndiev Hueix Saaiv ndie-sai wuov, yie mbuo nzuonx taux Namh Gengx yie mbuo nyanc ga'soiv aqv. Caux naaiv ninh nyei youz Sux Mengh, naaiv Gorx Saan, ninh dorh cie, tov ninh dorh cie mbuo huaax. Gorngv heuc mienh muoz nyanc ga'soiv nor. Ninh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh wuov ndiev wuov nyei dorh jienv yie mbuo mingh. Ninh heuc ga'soiv nyanc longx camv, laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh ndiev wuov nyei mienh muoz jiu-baang doic yietc zungv tengx daux gaux weic ninh maaih baengh orn nyei longx camv aqv. Ih ndorm mingh mangc, hnamv jienv gorngv sorqv ninh nziaamv guotc mangc nor liuz, mingh gorngv mv duqv sorqv nziaamv guotc mangc wuov, a'ndorm nyanc liuz hnaangx hopv liuz wuom nor janx-mongh mv guotc aqv nor. Yie mbuo bieqc mv norm cie. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv daux gaux weic oc. Laengz zingh camv. Wuov bun ndie nyanc, nyanc jienv 10 hnoi liuz aqv, aengx mingh nzunc zaah mangc nziaamv nor oc. Haaix nor nor gorngv, zuov 10 hnoi liuz yie mbuo aengx mingh nzunc. Laengz zingh oc. Laengz zingh tov Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov, wuov mienh muoz doic jiu-baang doic yietc zungv oc. Yiem naaiv qun nyei yietc zungv dauh dauh maaih baengh orn Tin-Hungh nyei nza'hmien. Alo, mienh muoz doic aac, jiu-baang doic yietc zungv, zoux naaiv youz mbuo yietc zungv jiex dauh. Naaiv yie mbuo ih ndorm daaih zorqv naaiv, maaiz naaiv jiu-baang nyei mienh nyei mbiauh aqv. Maaiz daaih bun wuov dorn mengh, maaiz daaih bun dorn mengh nyanc oc. Korv-lienh ninh fu'jueiv mv maaih, i buo dauh biei dauh fu'jueiv caux jienv ninh auv mbuo maiv haaix nyanc. Yie mbuo daaih maaiz mbiauh, gorngv longc 1 daan nyei mbiauh nor, dangh mangc gaax duqv mbu'ziex loh bun gorx-youz muangx naaiv tor bieqc naaiv. Maaiz mbiauh. Nor hoc naaiv yietc zungv, yietc zungv maaih mbu'ziex mbuoqc aqv. Gorngv binc nziang, gorngv binc nziang. Bun ninh yietc hnyangx, bun ninh ih hnyangx lungh ndiev bun ninh gaux nyanc nyei fai hnangv nor duqv nyei. Naaiv maaiz jiu-baang nyei mbiauh oc, mienh muoz. Ziex dauh mienh muoz jiu-baang doic yietc zungv duqv buatc duqv hiuv oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh wuov jiu-baang doic camv. Naaiv se maaiz bun, duqv bun nyaanh daaih, maaiz bun dorn mengh nyei hmuangv doic nyanc. Laengz zingh camv oc. Maaiz 30 mbuoqc liuz dangh liuz mangc gaax, Nziaamv mangc gaax njiec yietc daan lengh mv baac nor mbu'ziex, mbu'ziex mbuoqc nyei dorngx. Mv dauh naaiv dorn mengh nyei youz lorqc, mv dauh naaiv. Mienh muoz-doic naaiv dorn mengh, ninh zengv longx camv loh. Naaiv ninh sieqv dorn uix hnaangx. Laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic mienh muoz-doic. Tin-Hungh qaqv gengh tengx duqv mbuo haic oc. Ninh gorngv ninh zaux mun dien, ninh nyei zaux, ninh zaux maaih bung oc oc maiv mun deix oc. Ninh haih bieqc horngh naamh la'haaix, haaix ndau ninh haih mingh deix oc, mingh horngh naamh la'haaix. Laengz zingh mienh muoz-doic zungv tengx, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv ziex norm guoqv nyei tengx daux gaux oc. Gengh laengz zingh haic. Naaiv buatc ninh nyanc hnaangx kuv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh haic mienh muoz-doic zungv. Yietc seix mienh zungv dangh hnangv la'kuqv dangh loh. Naaiv janx maaic ga'naaiv naaiv yie mbuo maaiz, maaiz duqv deix ndorm yienv haic bun dorn mengh mbuo naaiv mienh muoz-doic. Wuov norm zouv hnaangx nor ga'naaiv ziux. Naaiv norm zouv hnaangx ceng. Dapv jienv longx longx deix yienv lo haic, caeng lo haic. Mv gaengh maaih wuov gen. A'nyangx mbuo nongc nyei ga'naaiv nongc norm nyei. Mv maaih. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc, tengx maaiz bun yie mbuo. Laengz zingh camv, maiv yiem ndorpc ziepc hmei en. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo ceix fuqv nyei bun mbuo duqv baengh orn oc. Laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv dorn miangh naaiv dauh naaiv. Naaiv mbuo maaiz duqv deix ga'naaiv naaiv, ninh an jienv ninh biauv. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, bun nyaanh daaih ninh maaiz duqv ceix yienv haaix longc loh, laengz zingh camv.